Tei miya o 5 tarik December, Andarani bwsajwk Jesmi Debbarma, bwsaini bumung hwnkhe Mintu Debbarma. Hwnkhe swkang berya kiya khete khata khete khata wngwi just 4 tariko buma bupha dingin naharya hwnwi bwsajwkno twlangna phaimani rohorna gosiliya. 4 tariko gosiya wngwi oro para protibesi kiya kuthumlaiya hwnwi chairman member rok soho kuthumlaiya hwnwi salaikha, kaham khe tonglaidi hinwi bujokgwi 4 tarik bujok kwlangkha. Porer din orthat miya o 5 tariko hwnkhe rubber bagan ranani hinwi thanglaio bukhuknwi. Bukhuknwi thangmani pore ego kiphilliya. Hwnkhe amtwi onuman 3ta dige Andar ano phone khaikha. Ego nini batiji mwtwi mwtwi obosta tam bwsarok se tonwi phai hinwi sao. Hwnkhe 3ta sari, wngkha sarikni 3ta ni time bo bini sosur bari ta, o Mintu ni sosur bari, Andarani aro bini cherai mangnwi, borok cherai mangnwi no thangwi tonwi kha. Hwnkhe aphuru dara bai swngjak kha pho, "Hai, nihirok khe biyang la? Tamba cherai rokno twi phai kha la? Mela twlangna phai ble. Hwnkhe tam bai phai, bo mela twlangna hwnkhe ba? Scooty rok bai se phaio hwnkhe, tam scooty bai phaiya ba? Auto bai kai phaikha bo," hinwi sabo. Ebra cherai tonmani loge loge bo buthakya phaikha bini lama bo. Phaikha hwnkhe phone khaikha, nihirok bai ma malaikha hinwi dara song phone khaikha pho. Khaikha hwnkhe khaimani pore ei saho phone, "Ang bank o se kiya phaijak, rang uthokna phaijak, baba," hinwi bwkrano saho. Er pore porbotti somoi switch off wng thaka. Hwnkhe darano teisa saka switch off mo tam khainai. Hwnkhe ang sondeho wngkha, ari bihirok tumungno nogo tong tongkha hwnkhe ba nichoi switch off khaiya. Bo kunu mungsa mo gothona kotor se wngkha na, kunu accident se khaikha na borok hinwi. Kubui kubui no hi tini phungo phai rubber bagan gorogwi nailaikha. Miyano thana o information khaikha, Koilanpur thana, chini thana, Champawar thana PS o information khai rikha. Phone bai janokha mwtwi mwtwi obosta tam khainani. Borok phai phaikha, erpore tini phaiwi chwng aro bolong rubber bagan thik saka dra bo bolong bisingo mankha mathiya kwbairok. Erpore buphang bwlai himjak. Hwnkhe buphang bwlai khulogwi naikha, police rokno nasingya kwnwi iko tabuk police joto phaibai ya kwnwi khulogwi naibai khe kwthwi mankha. Amtwi obosta. Jehetu ang koina muchungo je wng parani Holong Mwtai ADC village ni under ni jeta Hajari para hinjak punmo. O jagani chini elaka basi rok jeta culprit no o Mintu Debbarma no manjak rinani bagwi saijo khaitun parani protibesi rok aswk jora ang onurodh khaio. Jehetu ei Mintu Debbarma hai dusi wng ha saka o bihik no butharwi ei tei kaisa bwrwino kaijakna bagwi abo hai jahate tei utsaho maya wngthun, twi hin saphun je bwsla okrano nini mano butharwi, butharwi ang tei kaisa bwrwi nahanani. Amtwi mang praino sao, bihirokno saphun. Bu tok phun kumphuru torturing khai phun. Ei goto 4-5 mas ni bisingo o gothona. Tele abono ang sana muchungo. Jekhane nuk tongbo, takhuk tei bukhuk song, jeta o Mintu Debbarma, bono photo rikha, media ni bairokno chwng photo rikha, photo nugwi siniwi, jahate bono romri rina nangthun, bini upojukto sasti, dristantomulok sasti mana nangthun. AGP sir and the police personnel of Kalyanpur PS, we have found the, recovered the body. যে সময় আসলাম, এই সময় দেখলাম যে এই পার্টিকুলার স্পটটার মধ্যে টোটাল মাটি চাপা দেওয়া ছিল আর গাছ টাছ দিয়ে ভালো করে কাভার ছিল। সো তারপর এটা আনআর্থ হলো বডিটা। বডিটা আনআর্থ হওয়ার পরে জানা গেল যে most probably identify করা হয়েছে, মহিলার নাম জেসমিন দেববর্মা, বাবার নাম বীর কুমার দেববর্মা। তো যতটুকু আমি ইনভেস্টিগেট করে দেখলাম, ইনকোয়েস্ট রিপোর্টের মধ্যে আমি যা লিখবো, তো সেটা হলো গিয়ে ফেসটা মিউটিলেটেড ছিল, bleeding was there in both the nose and also the ears. তারপর আপনার কোনো একটা শার্প অবজেক্ট দিয়ে মাথার পিছনটায় আঘাত করা হয়েছে and there আর গলার মধ্যেও স্ট্র্যাঙ্গুলেশন মার্ক আছে। তারপর বডিটা ড্র্যাগ করার মতো মার্ক আছে। তো এতটুকু যা পেলাম observation, so I will write it down. আসামি এটা তত্ত্বাবধান, এটা it's under investigation, so they will link it up.